Джамала Татарка раз проспівала пісню за депортацію кримськых татар і достала на Євровидінію первоє місто. А могли бы заспівати таку пісню наші русины-лемкы Польщі із подобным текстом і достати в Європі хоть бы признання як народ жертва депортації поляками. Ото є дивно, є диво, што Джамала Татарка туды лем раз заспівала пісню о депортації кримськых татар, котрі вже на тот момент уже вернули ся домів, і получила на Євровиденні первоє місто. Дійсно, могли бы таку співанку заспівати і наші русины-лемкы Польщі, потерпівші более чудовищну, чим татары кримські, депортацію. Підкреслюю, более чудовищну. Їх депортовали з родных земель і переселили на німецькі землі. А переселяли їх полякы і до сих пор не повернули їх на рідну землю, не повернули їм права, не повернули їм національне багатство, землю, ліса і недра, што по закону в Європі є. Я зустрів в інтернеті на моральный мотив пісні Джамалы, маєме свій стих у переводі на русинськый язык Воздвиженського. Він звучить так: «Коли прийшов ид нам чужый народ, они прийшли к нам прямо в дом, вбивати всіх, і доныні говорять, никто в сім злі не виноват. А где же честь у анексантів? Пак стонет гуманізм од окупантів. Вы што, увірили ся, што вы боги? Пак всі вмираєте, як ті враги. Мою русинську душу не губіть, і лож про наш народ вы не трубіть. А я русинка, но не провела я молодость у свому, бо вы мой мир, чужинці, одобрали і передали власть іному народу, што імня нашоє заборонив і наш русинськый мир гонив. Мы самі строїти змогли бы у свому, бо люди люблять жити по-святому. Где жили бы русины вольно і сповна в свої щасливі времена. Не є у окупантів серцю болі, тож чоловічеству пора вставати, бо возомнили туй чужинці, што они боги, як чужинці не збираються вмирати, но своїми душами стали погибати. За мукы наших душ їм суд готов, за мукы і униженіє народа русинов».